Khapang takhuk tei bukhuksong, ang Daniel Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Haino hai tini ang oro phai sokphaikha Mongia kami RD block bai khopjak Mayung Dual JB school o. O jaga chwng khobor khwnai phaikha, o jeta tam tam choli tong oro phaidi chwng swngwi nainai student rok bai phaidi. Ani logi choyasak tong tongdi, norok Laibuma TV bai kwrwng tongdi. Tang o jaga amtwi khe mane o jaga school o tangwi jabra rok wngwi tongna nang, latrine rok bo tangwi hamya o jaga o bolong khe nugo, o jaga bo kwkhak mukhak jaga jaga tangwi amtwi. Actually, ang Laibuma TV no ang belai hambai ma rio, karon hinkhe chini oroni kaisa poribesh bo hamya wngwi tongo. O jaga naisik naidi, ang mane ang niji o jaga chwng duty ko chini staff rok tin jona tongo, chwng 5 ghonta tongo, 8ta hoite 1ta jora hwnkhe chwng 5 ghonta, hwnkhe chwng kutul thangkhaino o jaga grill khulugwi phano, doga grill khulugwi phano oro kaui, bonta hinani, longo goi chongnai. Ar pore tamo wngnai kak thangbaikha. Kak thangmani pore tam khaikha ang bektigoto ani niji rang baino hajira naharwi mo haikhai eko tinta duita ang swnamwi rikha berawari eko wa tani wa akani berawari mwtwi khai khakrum ma rikha. Karon hinkhe mo wtwi khe khaiya khe o jotono pun habo, khibo, musuk habo, ate hai khe mang, ate hai khe mang chwng doinik cherai rokno ebre kosto khairima hai chwng wngjago ta. Hinkhe abagwino ang mo hai khai khaiya kheno tabuk khai ta kisa susto wngkha, o jaga pun bo hapmaliya, musuk bo hapmaliya, plus tabuk khai poriskar wngwi tongkha. Hinkhe sir, o jaga je latrine hamya khe nukmani, o latrine koi din ni pore, tai koi mas ni pore rogo swnamjakno? Eko immediately tai koyek din, 2 din ni bisingo mo swnamjaknai, karon hinkhe mo ani eko already oro doga tongo, eko duita. So, ang IS no bo sajak, ani mane apatoto borok bo sao duita no khaigra di, hinkhe ang duita already o Maharanpur o thangwi akhuni order riwi eko twi phaikha, o twmani bisingo tei eko thepai maikha, tabuk eko cement besta thaisa nahar khaikha, eko khwna sonini bisingo ang imit khairinai. Hingke twi rokni bagwi khe kono osubida de? Twi rokni bagwi to apatoto je somoi current kwrwi phuru simi se kisa wngko wngwi thango, short wngwi thango, tabuk khai to apatoto kaham no choli tongo, current tong khai wngko already choli tongo, mane available choli tongo. Hingke nong o jaga staff total koi jon? Tin jona tongo. Tin jona tongo. Khoroktham. Khoroktham. Borok o jaga chini borok simi da na kubuni borok? Chini borok simi no. Hambai sir. Takhuk tei bukhuk song hwnkhe phaidi o jagani student rok bai chwng thachi thani kok swngwi naini. Mwnai nini bumung khe tamo kha? Sanjay Debbarma. Nwng bo class o pori tong? Five class. Hwnkhe nwng five class o pori tongo hwnkhe nong school ni bumung sai de man? Nonjai school. School ni bumung si tamo? Mayung Dual JB school. Hwnkhe Mayung Dual JB school ni bumung spelling da nwng saiman? Spelling da saiman? Saimya. Saimya. Hwnkhe nongni tini porikha da choli tong na class? Porikha. Porikha. Norok tabuk o jaga school o phai phuru daily daily toktwi rok mane sapta dui bar rok kiba khechari rok mara masa? Masao. Masao. Phwrwngma rok khe kaham khe de phwrwng? Phwrwngo. Hambai. Tai khoroksa bukhukjwk bai chwng bono kok swngwi nainai. Mwnai nini bumung khe tamo kha? Busurani Debbarma. Nwng bo class pori tong? Five class to. O jaga joto da class five simi o jaga? Hwnkhe nwng nini school ni bumung spelling sai de man? Saimano. Sala. Wngkha nam, aga Mayung Dual JB school. Spelling si spelling. Banam sai de man? Banam da? Maya wng tongkha. Maya. Hwnkhe norok o jaga phwrwngjakma rok khe kaham khe de phwrwngjak? Phwrwngjago. Phwrwngjago na? Nokni headmaster ni bumung tamo sai de man? Saimano. Bumung tamo? Chitra. Debbarma da? Hambai.